Tahiyati alaika bisolati wassalami, alaika bisolati wassalami. Ya Sayyidi ya Rasulullah, ya man biyadika ridho ilahi, ya khairal anami, ya sayyidal anbiya, arju qabula tahiyati, alaika bisolati wassalami, alaika bisolati wassalami. Wahai penghuluku, wahai Rasulullah, wahai yang di tanganmu ridho Tuhanku, wahai sebaik-baik manusia, wahai penghulu para nabi, aku berharap padamu diterima pengabdianku, atasmu salawat dan salam, atasmu salawat dan salam. Ya Sayyidi ya Rasulullah, ya man biyadika ridho ilahi, ya khairal anami, ya sayyidal anbiya, arju qabula tahiyati, alaika bisolati wassalami, alaika bisolati wassalami. Man shalla ala Rasulillahi biridha wal mahabbati, qad yanalul barakata wal ilma wa nura Nabi Muhammad. Alaika bisolati wassalami, alaika bisolati wassalami. Siapa yang bersalawat kepada Rasulillah dengan ridho dan cinta, pastilah ia beroleh berkat ilmu dan nur Nabi Muhammad. Atasmu salawat dan salam, atasmu salawat dan salam. Ya Sayyidi ya Rasulullah, ya man biyadika ridho ilahi, ya khairal anami, ya sayyidal anbiya, arju qabula tahiyati, alaika bisolati wassalami, alaika bisolati wassalami. Man shalla alayya sholatan wahidatan, sallallahu alaihi asyra shalawat, wa hutat anhu asyru khati'atin, wa rufi'at lahu asyru darajat. Alaika bisolati wassalami, alaika bisolati wassalami. Siapa yang bersalawat kepadaku sekali, maka Allah memberinya 10 salawat. Dihapuskan baginya 10 kesalahan, diangkat baginya 10 derajat. Atasmu salawat dan salam, atasmu salawat dan salam. Ya Sayyidi ya Rasulullah, ya man biyadika ridho ilahi, ya khairal anami, ya sayyidal anbiya, arju qabula salati, alaika bis salati wassalami. Alaika bis salati wassalami. Ya ikhwani, aksiru minas salati ala hadzan nabiyil karim, fa inna salata alaihi tuka. Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahil malikil qudusi salam. Bismillahil ajijil hakim. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Fa inna insyaallah ab'asu di kitabi Syekh Abdul Qadir Jailani Fathur Rabbani wa fi kitabihi Jalaul Khatir wal Gunyah wa nafa'ana bihi wa ulumihi fid darain. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan melewati saluran Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Allah meluaskan rezeki-rezeki kita. Allah memberkahi rezeki dan nikmat yang kita terima maupun yang akan datang. Semoga Allah memberikan ampunan atas dosa-dosa kita, dosa-dosa yang kita ketahui dan tidak ketahui. Semoga Allah selalu memperbaiki hubungan diri kita dengan manusia-manusia lain, dengan tetangga-tetangga kita, dengan terutama ibu bapak kita, handai tolan kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu membersamakan kita kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia, di barzah dan akhirat kita. Amin ya rabbal alamin. Li hurmati li ashabil mudaris, Guru Tarmiji yang hadir pada malam ini. Alhamdulillah, beliau sangat masih gagah dan kuat. Jaka dikawinakan kawa jua masih sidin ini. Guru Mulyadi, alhamdulillah juga hadir di sini. Maginnya Guru Mulyadi nang dikawinakan sakali dua tiga kawa sidin ini. Ulun menyapa sidin supaya sidin himung hati, kaya itulah. Nah, sapaan urang Banjar. Kalau Guru Sahrani kada kawa lagi pinanya nah dikawinakan. Wah, tuha jua sudah sidin ini bejalan pina anu sudah sidin. Lah, kada usah gin Guru lah. Kada usah gin lah. Pina ngalih ja sidin bejalan sudah. Lawan lapah jua mencariakan duitnya lah Guru Sahran lah. Yang ulun hormati jua Guru Rudi, alhamdulillah yang hadir pada ini. Guru Rudi ini muda masih urangnya lah. Guru Saiful, nah, ini pina tuha sudah nih. Guru Nasution, nah, Guru Nasution ini tuha kah anum kah pian nih, Guru? Nah, tetahu banar sidin, dipadahakan tuha salah sidin ini, dipadahakan anum salah jua jar sidin. Nang mana kah antara nih? Antara nyiur anum lawan nyiur tuha. Mana pina tuha, mana pina anum, ya lah. Ayo barang aja lah, Guru lah. Nah, itu sebutan aja, ya lah. Nah, supaya menyapa pian. Batu Guru, alhamdulillah Guru Aini, Aini. Guru Aini apa kah ngaran sidin nih? Guru Aini apa ngaran pian? Pon? Oh, Muhammad Aini ngaran sidin. Nah, Guru Muhammad Aini ini urang mana pian nih aslinya? Gambut, aslinya urang Gambut. Nah, sidin ini dulu murid abah ulun. Nah, abah ulun dulu sidin muridnya. Mbah tu sidin ini bisi mamarina tetangga ulun. Mamarina lah pian lah. Nah, Guru Junaidi kah? Iyalah. Nah, Guru Junaidi itu tetangga ulun dulu sebelum di sini lah. Alhamdulillah sidin panjang umur, sehat pulang. Mulai bahari sidin ini pemurah senyum sidin. Nah, mun kawa kita ni semunyaan pensenyuman. Dalam Jalaul Khatir. Lah, nah, lawas banar ceramahnya lah. Nah, ayo. Kada jadi bakisah ulun tentang mengisahkan Uyunul Hikayat. Ini aja. Ini rami bakisah nih. Nah. Bakisah tuh lalu ingat kita. Pas kitab kada ingat lagi batasnya nah, mana ada nasib jua nah. Maka semalam dibatasi. Oh, ini kalau. Iya. Waqala al-hakim, berkata orang yang bijaksana, kama qila dunya la taqarra fiha ainul hakim. Bagi seorang yang sudah arif, yang bijaksana, dikatakan oleh mereka, dunia itu berlari dia, atau dunia itu tidak sedap dalam pandangannya. Jadi bila sudah pian mulai dekat dengan Allah, mulai dekat dengan Allah, dunia itu makin mengecil dia. Kalau pian makin jauh dengan Allah, dunia itu makin besar. Nang kaya pohon jua, nang kaya apa melihat pohon, bisa makin gonol, makin besar. Kaya pian tuh cinta lawan bini pian bahari, bini pian nang bahari lah, awal-awal pian bahari lah, tahu wahini cinta jua kah masih nih. Umai, inya kada, tidak ada di apa, di hadapan kita. Di rumah kita melihat kada lawan bini kita tuh, calon bini kita kah, calon bini kita waktu itu, ya kelihatan banar lah. Besar ndak? Besar. Kenapa? Karena pian cinta lawan bini pian. Wahini masih ai melihat bini pian lah, ratan duduk sini, anak saya masih ai lah. Nah, kalau pian cinta lawan dunia, dunia itu besar banar di hadapan pian. Tapi mulai itu menunjukkan pian jauh dengan Allah. Pada saat dunia itu tidak lagi begitu berarti bagi pian, mulai dunia itu mengecil-mengecil, mulailah pian dekat dengan Allah aja, aja, aja. Nah, kaya itu aja kisahnya lah. Nah, itu orang bijaksana. Jakiru lil maut. Orang itu pasti dia sudah mengingat kematiannya. Nah, ini ada syair hanyar tentang kematian lah. Man kana saba'u bihijaihi fatihan famuhu qariban ilaihi. Barang siapa yang seolah-olah hidupnya merasakan harimau atau binatang buas itu di hadapannya, berbuka mulutnya, binatang buas harimau tu nah berbuka mulutnya, ya kalo, atau singa, famuhu, mulutnya qariban, dekat banar lawan kita. Apa perasaan kita sudah? Handak mati tu pang lagi sudah, ya kalo. Maka kaifa yastaqarru qararahu wa tanamu ainahu. Bagaimana mungkin lagi orang itu bisa lupa dengan Tuhannya? Tidak mungkin lagi lupa dengan Tuhan. Bila pian melihat kematian itu dekat banar lawan pian, kematian tu dekat lawan pian, bisa-bisa isuk aku mati nih. Maka saat itu pian dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saat itu pian ingin beribadat aja lagi kepada Allah Azza wa Jalla Subhanahu wa tanamu ain. Seolah-olah bagaimana mungkin engkau bisa tidur saat itu, kecuali hanya untuk mempersiapkan dirimu di hadapan Allah Azza wa Jalla Subhanahu. Nah, ini hanya bakisah ulun, kawa bakisah. Dalam kitab Uyunul Hikayat. Nah, minggu kemarin kisah siapa? Kisah Syekh Sarah As-Sakati ya, Syekh Sari As-Sakati ya, Syekh Sari As-Sakati gurunya Imam Junaid. Nah, sekarang ulun kisahkan Imam Junaidnya. Imam Junaid. Haddatsana Junaid qala aradtu lailatan faramtus sukun fama wajadtuhu summa ijtahadtu fi qada'i warada li falam aqdar. Suatu malam aku tidak bisa tidur. Aku menjatuhkan diriku dengan ketenangan, setenang-tenangnya, tetap saja mataku tidak bisa ngantuk, tidak mau tidur. Tengah malam sudah. Fama wajadtuhu, tidak ada yang kudapatkan kecuali tidak bisa. Kemudian aku bersungguh-sungguh atas hajatku. Aku baca warada li, aku membaca wirid-wirid, bacaan-bacaan macam-macam dah, makin nyarak mata. Summa harastu ala dirasati syai'un. minal Qur'ani falam aqdar. Aku baca juga pelajaran-pelajaran Al-Quran sambil membaca Al-Quran. Makinnya tidak mau tidur, jar Syekh Imam Junaid. Wa waqa'a bana anja faqastu saubi ala kattafi. Akhirnya aku mengambil bajuku, saubi itu baju, nah, mengambil bajuku, keluarlah aku dari rumahku, berjalanlah aku keluar dari rumah. Di jalanan melewati lorong yang sempit, falamma tawassattu dar. Darbu itu lorong yang sempit, jalanan sempit. Asyartu bi insani multafun fi ibaatin. Tiba-tiba aku tersentuh orang yang rambutnya panjang. Takajut aku, batutup kepala kaytu nah, batutup apa, mantel, mantel lah. Tapi rakalnya rambutnya panjang, farafa'a ra'sahu. Bang, menongkaknya, dilepasnya pentelnya tu kan, dikongkak mukanya tu kan, kelihatan jua ya, rambutnya panjang. Qala ila sa'ah, hah, jam berapa nih, jar. Menagur ya kalo, jaka bahasa kita, uh, ui, jar. Jaka guru, jam berapa nih guru, jar. Tengah malam handak kemana nih? Faqultu, aku pun berkata, kata Imam Junaid, Sayyidi an mau'idi taqaddama. Wahai tuanku. Nah, ini orang anu nih, siapa? Padahal sidin imam besar, Imam Junaid nih. Ada urang datang nang barambutnya gondrong, masih mengucap wahai tuan. Wahai tuan itu kan bahasa, kalau di sana bahasanya lembut banar tuh. Yalah, begitu menghormati orang lain. Kalau kita pang, hei, bisa maling orang tu aja. Bisa sangka buruk ya kalo. Bisa anu lah orang, wah ini bakas mantan penjahat di bahaya nih, jar. Oh, Masya Allah. Apa aku pernah kenal dengan engkau, jar, anu, wahai tuanku, jar Imam Junaid. Qala la, bukan, tidak. Walakinni sa'altu muharrikal qulub. Aku berdoa kepada Tuhanku malam ini. Sudah tujuh malam aku berdoa lawan Tuhan. Sudah tujuh malam. Dan malam ini, nah, muharrikal qulub, untuk menggerakkan hati orang. Ayyuharrika qalbaka. Aku meminta kepada Allah, wahai Tuhan yang menggerakkan hati orang. Ini handak baamalan, apa handak pian supaya orang tergerak datang wadah pian. Nah, ini amalannya. Heeh. Kada usah gin lah, kada penting jua lah. Nah, nang penting kisahnya, isi kisahnya lah. Ini kalau enak amalan. Heeh. Di mana guru tu ja dapat amalan-amalan? Ini di kitab-kitab nang kaya ini pang. Ya muharrikal qulub, wahai, aku berdoa kepada Tuhan, wahai Tuhan yang menggerakkan hati orang-orang. Ayyuharrika, semoga Engkau menggerakkan hati Imam Junaid datang kepadaku, berjumpa dengan diriku. Wuh, pantas Imam Junaid gelisah waktu itu, nda bisa apa? Nda bisa guring. Oh, jaka ibarat di Banjar tu nang lalakian rajin maapai bebinian tuh. Bo, membacai apa, Bo? Nang biniannya panas dingin kahandakan lalakiannya, jar. Oh, ini amalannya, jar. Aro toh. Palui kaya itu menggawinya. Aro Palui nang panas dingin malam baanu pakai dupa. Ih, kedinginan. Isuknya garing Palui, bebiniannya maka bejauh. Ih, nah, nasib jua kalo Palui ini. Apa terus angkah? Nya ada kisah Palui jadi hansip, buai. Anu, jar apa nih, jar RT sudah jadi hansip nih, Lui, beceramah pang lawan anggota hansip tu nah, banyak tu nah. Beberapa dari RT-RT dipanggili kan, ramai. Kaya apa ja Palui? Sudah tahu ja kah ceramah ulun nih, anu, aku nih, jar. Masalahnya, jar. Eh, tahuan ja kami, jar. Sudah tahu ja Palui, aku kada beceramah ai pulang, jar sudah. Bah, jar urang nih, iya am nih. Eh, melaran Palui kada jadi ceramah. Isuknya disuruh lagi oleh RT tu, ceramah ja, semalam kada ada ceramah-ceramah. Eh, jar Palui, Palui ini kada handak ceramah jua. Kaya apa jar Palui? Sudah tahu ja kah, anu nih, jar Palui, aku nih akan nang diceramahkan. Jadi jar nang hadirin tadi tu tahu lah, munnya disambat sudah tahu, Paluinya kada hakun ceramah. Lalu caranya apa? Caranya apa? Anu, kami kada ada nang tahunya, jar nang anu nih, nang hadirin tadi tu, bagian hansip tadi tu. Mun kada tahu jar, tolong nang sudah tahu semalam jar, padahakan nang belum tahu ni jar. Dua kali Palui maakal. Ya kah? Nah, mun ada urang-urang nang kaya ini didoakan aja lah. Nah, didoakan aja dalam hidup. Ni nah Imam Junaid didoakan oleh orang. Ya Allah, gerakakan hati Imam Junaid untuk menemui ulun. Wih, haratnya dihadanginya pulang. Sakalinya benar Imam Junaid, pantas qad fa'alta hajah, hajatan. Hajat apa ikam maunya? Jar siapa, Imam Junaid. Lalu dia berkisah, ulun ni sudah 7 hari melawan penyakit ulun ni. Penyakit apa? Penyakit di sini al-jawab penyakit hawa nafsu. Nah, hawa nafsu. Mungkin cinta lawan Juleha kah, lawan apakah lah kisahnya nih. Maka ulun berkata, "Ya Abal Qasim, mata yakunu dawa?" Wahai Abul Qasim, tolong jawab, apa itu obat dari segala penyakit? Oh, jadi aja Abul Qasim, obat dari segala penyakit, faqultu, "Iza qalabtan nafsa hawaha, sara dawaaha, da'aha dawaaha." Obat segala penyakit itu, jar Imam Junaid, adalah engkau selalu bisa melawan atau menyalahi daripada hawa nafsumu. Lalu orang ini berkata, "Nah, itulah wahai Syekh Junaid. Itu yang ulun sampaikan jua lawan hati ulun, lawan jiwa ulun. Cuma hati ulun ini sudah ulun sampaikan selama 7 hari. Akhirnya dia berkata kepada ulun, 'Unjur maja yunjilu biha, inna makana qalbi indi saidi.'" Bukan ya? Mana ada itu, ada kalimat. Katakan, kata Imam Junaid, kata orang ni, "Wa kana qalbi indahu wala inda sakinatihi." Oh, bukan ya? Bukan yang dibaca nih. Faqalat la au asma'ahu min Junaidiha qad sami'tu minhu. Dia berkata, hati ulun nih, aku bisa menuruti jiwamu bila Imam Junaid atau Syekh Junaid menyampaikan seperti apa yang dikatakan olehmu. Dan aku berdoa kepada Allah supaya Imam Junaid bisa bertemu denganku untuk menyampaikan berita itu. Nah, intinya kisahnya apa di sini? Intinya kisahnya adalah bahwa doa seseorang bisa mencapai kehendak seseorang. Ya kah? Tadi ingin bertemu pun bisa, apalagi hanya masalah rezeki. Insya Allah pian, rezeki pian nyaman. Ya kalo lah? Termasuk juga berdoa supaya pian dekat dengan Allah. Jangan, apa nam, putus asa kita dalam berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Dan termasuk juga menghadapi dunia ini. Dunia ini luar biasa gemerlap dan godaannya. Tapi dengan doa kita bisa melawannya. Ini yang penting dalam hidup kita. Jangan merasa sombong, merasa mampu sendiri, tapi katakan kita memiliki kekurangan. Ini yang terjadi. Bahkan Imam Junaid pun sempat terkeluar tubuhnya hanya gara-gara doa seseorang yang tidak diketahui sebelumnya. Subhanallah, ini luar biasa. Mudah-mudahan kita bermanfaat, mudah-mudahan kita memahami, memaklumi, mudah-mudahan kita mendapatkan faedah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahuma padi balumpur tanah, baharap jadi di hari panen, bakais rajaki tanpa hati lelah, gasan makan panen setahun. Oh, kindai malimpah, oh, kindai malimpah. Maulaya sholli wa sallim daiman sarmada ala sayyidina Muhammadin sholatan tusa'iduni biha sa'adatan fi amri dunya wa rizqi wal akhirah wa ala alihi wa sahbihi. Ya Allah, curahkan salawat dan salam berterusan selamanya kepada penghulu kami Nabi Muhammad, suatu salawat yang menolongku kebahagiaan di urusan dunia, rejeki dan akhirat. Salawat juga untuk keluarganya dan sahabatnya. Bahuma padi balumpur tanah, baharap jadi di hari panen, bakais rajaki tanpa hati lelah, gasan makan panen setahun. Oh kindai malimpah, oh kindai malimpah. Maulaya sholli.